Уӕ райсом хорз дуг ӕмӕ уӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд. Абон у ӕппӕты даргъдӕр бон ӕмӕ ӕппӕтӕй цыбырдӕр ӕхсӕв. Фӕлӕ историйы сыфты баззайдзӕн куыд ӕппӕтӕй ӕгъатырдӕр хӕсты райдиан. 80 азы размӕ фашистон Герман бадзырд фехалгӕйӕ ӕрбахызт Советон Цӕдисы арӕнтыл. Афтӕ райдыдта цыфыддӕр хӕст. Цыппар азы дӕргъы Советон Цӕдисы хӕстонтӕ сӕ тыхтыл науӕрдгӕй тох кодтой сӕ райгуырӕн зӕххы сӕрвӕлтау. Уыцы хӕстонты хсӕн не мзӕххонтӕ дӕр. Фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ сӕ бинонты ныууадзгӕйӕ фӕцыдысты сӕ ацу ӕмӕ ма рцуйы фӕндагыл. Чи рыздӕхт, уыдон та цӕнкуыл ӕмӕ хӕствӕлладӕй. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ бирӕтӕн кӕд сӕ кармӕ гӕсгӕ гӕрзифтонг рӕнхъыты ӕрлӕууын нӕ уыд, уӕддӕр цыдысты райгуырӕн уӕзӕг знагӕй бахъахъхъӕнынмӕ. Афтӕмӕй ӕнахъом лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ систы ӕцӕг хӕстонтӕ. Уӕдӕ нӕ абоны уазджытӕ дӕр сты нӕ фидӕны сабырдзинад хъахъхъӕнджытӕ. Куыд ахсджиаг у кӕстӕрты уды уарзондзинад уадзын райгуырӕн зӕхмӕ, уый тыххӕй нын радзурдзысты сӕхӕдӕг. Уӕдӕ махӕн та нӕ сӕумӕрайсомы студийы уазджытӕ сты тынг хорз фӕсивӕд нӕм ӕрбамбал сты. Уӕ райсом хорз. Уыдон та сты Багаты Вадим, Салаккаты Алла ӕмӕ Плиты Элина. Уӕ райсом хорз. Райсом хорз. Сымах та уӕдӕ райсом куыд райдыдтат? Дзӕбӕх хъуыдытӕй куыд хъӕуы райдайын? Уӕдӕ кас бахордтам, нӕхи ныхсадтам. Кас бахордтай. Нӕ алы райсом дӕр нӕмӕ хъуамӕ кас бахӕрай, цӕмӕй бирӕ тыхтӕ дӕм уа, нӕ? Уӕдӕ. Ӕвӕццӕгӕн, бирӕ тыхтӕ хъӕуы, цӕмӕй ахӕм змӕлды сымах архайд. Архайдта Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлд. Ер чи райдайдзӕн фыццаг? Мах скъоладзаутӕ стут иууылдӕр, нӕ? Ӕмӕ чи уӕ ӕрбамбырд кодта уыцы змӕлдмӕ? Зӕгъӕм, исчи скъоламӕ ӕрбацыд, нӕ, Вадиммӕ загъта? Мӕнӕн ме мбал цыди уыцы змӕлдмӕ. Ӕмӕ мӕнӕн загъта, цом, дам, мемӕ. Стӕй ӕз ацыдтӕн йемӕ, Ма мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, ӕз дӕр райдыдтон цӕуын. Дӕ ӕмкъласон уыди уыцы лӕппу? Уый уыцы чызг уыди. Уый ма акодта уырдӕм, хо мӕ къласӕй чызг уыди ӕмӕ... Мӕ уый та чи рбакодта уыцы змӕлдмӕ? Уымӕн та йӕ фыд у ӕмбал, Мӕргъиты Жаннӕйы ӕмбал. Ӕмӕ афтӕ зонгӕтӕ уыдысты ӕмӕ йӕ чызг бакодта уырдӕм, ӕмӕ афтӕ рауади. Мӕн дӕр бакодта. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй уӕ разамонӕг у Мӕргъиты Жаннӕ, ныртӕккӕ ды загътай. Ӕмӕ Ӕмӕ ер Мӕргъиты Жаннӕ уын цавӕр нысантӕ сӕвӕры, уе змӕлд цӕуыл кусут, уый дӕр ма мын радзурут. Мах змӕлды бирӕ цыдӕртӕ кусӕм, фӕлӕ Мӕргъиты Жаннӕ бирӕ цӕуылдӕрты нӕ ахуыр кӕны. Иннӕ змӕлдтытӕ нӕ Ирыстоны кӕдон сты, уыдон змӕлдтытӕ нӕ, фӕлӕ мах змӕлд, мӕнмӕ гӕсгӕ, у тынг хорз, тыхджындӕр. Цӕмӕй стут тыхджын? Уыдоны цур мах тыхджындӕр стӕм. Мӕргъиты Жаннӕ, мӕ бон у схонын мӕ дыккаг мад, уымӕн мӕ Афтӕ дӕр? бирӕ цӕуылдӕрты нӕ сахуыр кодта. Цӕрын куыд хъӕуы, ӕрмӕст уыцы хъуыддаджы змӕлды мидӕг нӕ, алцӕй мидӕг дӕр нӕ бирӕ цыдӕртӕ сахуыр кӕнын. Куыд хъӕуы дзурын, къамтӕ исын куыд хъӕуы раст, рӕсугъд цӕмӕй рауайа. Бирӕ цӕуылдӕрты нӕ сахуыр кодта Мӕргъиты Жаннӕ. Ӕмӕ ер куыд кӕсы, Алла, куыд дӕм кӕсы, ахӕм змӕлд цӕмӕ хъӕуы кӕстӕрты? Ӕмӕ ер сымах ахуыр кӕнут, кӕцы кълас ахуыр кӕныс ды, Ал? Дӕсӕм мӕ басты. Дӕсӕм кълас, нӕ? Ӕмӕ ер афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ патриотон хъуыды кӕстӕртӕн ис, уарзынц сӕ райгуырӕн зӕхх. Ӕви ацы змӕлды руаджы ды фылдӕр райдыдтай хъуыды кӕнын дӕ райгуырӕн зӕххыл, адӕмыл, уарзондзинадыл? Уӕдӕ, мӕнӕ куы рбацыдыстӕм ацы змӕлдмӕ, уӕд нын загътой, проекттӕ уӕ сахуыр кӕндзыстӕм фыссынмӕ, мӕ уӕд ӕз бамбӕрстон, Уӕрӕсейӕн цы проект хъуамӕ ӕххуыс кӕна, ахӕм проект ныффыссон. Мӕ уӕд Мӕргъиты Жаннӕ сахуыр нӕ кодта, куыд хъӕуы фыссын, мӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы конкурстӕ куы вӕййынц, уӕд мах дӕр нӕ конкурстӕ баппарӕм, цӕмӕй рамбулой гранттӕ, мӕ бирӕтӕ рамбулынц. Уый тыххӕй ӕмӕ зонӕм, куыд хъӕуы фыссын проекттӕ. Ӕмӕ ныр ныридӕгӕн, зӕгъӕм, цавӕр проекттӕ скодтат ӕмӕ цӕмӕй стут сӕрыстыр? Зӕгъӕм, ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдыстут ме уыцы проекты руаджы сымах рамбылдтат, цыдӕр ногдзинӕдтӕ райстат. Чисто обелиск. Ӕмӕ уыцы проекты хъуамӕ цы скодтаис, цӕмӕй дӕ разӕнгард? Мемориалтӕ ӕфснайдтам, базапахиу сӕ кодтам. Ӕмӕ сӕ иууылдӕр иумӕ ӕфснайдтат, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Ӕмӕ цӕмӕ хъӕуынц ахӕм Ирыстоны скъоладзаутӕ сӕмбырд сты ӕмӕ цыртдзӕвӕнтӕ кӕстӕ ферох кодтой, зынгӕ дӕр кӕсты нӕ кодтой кӕрдӕджытӕй, уыдон-иу ныссыгъдӕг кодтой ӕмӕ ӕмбӕрстой, ацы куыст кӕй кӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ тынгдӕр куы байрӕзой кӕрдӕджытӕй бронзӕ куы уа, уӕд уыдзӕн тынг ӕвзӕр, уый тыххӕй ӕмӕ сывӕллӕттӕн йе. Мадӕлон зӕххы историйыл кӕцыдӕртӕ худгӕ фӕкӕнынц. Махмӕ нӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы уый. Хъуамӕ афтӕ ма уа, ӕмбарой, алцыдӕр кӕй хъӕуы кӕнын, цӕмӕй мадӕлон зӕхх хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕна. Уӕ куысты, уӕ архайды махмӕ ис ӕрмӕг, ӕмӕ бирӕ дзурӕм, фӕлӕ нӕ бон у нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн равдисын уыцы ӕрмӕг. Ацы змӕлд куыд архайынц, уый мӕ уал бакӕсӕм иууылдӕр иумӕ. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ уыдысты кӕрӕдзийӕн баххуыс кӕнынмӕ. Иумӕйагӕй архайдтой зындзинӕдты сӕрты ахизыныл. Уыцы куыст ныр дӕр бӕрӕг дары нӕ царды. Кӕд ӕппӕтуӕрӕсеон скъоладзауты змӕлды регионалон хайад нырма ӕрыгон у, уӕддӕр сӕ куыст у ахадгӕ. У нас есть четыре Кусӕм цыппар приоритетон къабазыл: информацион, патриотон хъомылад, граждайнаг бӕрн ӕмӕ социалон архайд. Къабӕзтӕ иууылдӕр кусынц ӕмӕ сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц. Се ргом фылдӕр здахынц граждайнаг бӕрн ӕмӕ социалон хъуыддӕгтӕм. Ныртӕккӕ ӕрыгӕтты хсӕн хъомысджын у бархионты архайд. Азӕй-азмӕ сӕ къордтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Сӕ сӕйрагдӕр хӕс у хорз хъуыддӕгтӕ аразын. Ахсджиагӕй кусынц алы адӕмты каримӕ, пенсионертимӕ, ӕххуысхъуаг ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонтимӕ. Алы хъуыддаджы дӕр тырнынц баххуыс кӕнынмӕ. У нас очень много интересных проектов. Ис нӕм тынг бирӕ ахсджиаг проекттӕ, се хсӕн ӕппӕтуӕрӕсейон проект «Бархионтӕ сывӕллӕттӕ». Проекты фӕлгӕты мах равдисдзыстӕм спектакль «Зын уавӕры цы сабитӕ бахауд, уыдонӕн». Уый фӕстӕ нӕ пълӕнтты ис сӕрдыгон лагерьты саразын хъӕзтытӕ. Дыууындыккӕгӕм июны ацӕудзӕн акци «Номарӕн цырагъ» ӕмӕ равдисдзыстӕм концерт. Ӕппӕтуӕрӕсеон скъоладзауты змӕлды регионалон хайады архайгӕ сывӕллӕттӕ фембӕлынц бирӕ зындгонд адӕмимӕ. Базонынц бирӕ ногдзинӕдтӕ, цымыдисаг ӕмӕ хъӕугӕ хабӕрттӕ. Уӕдӕ ма сӕ архайды фӕдыл хорзӕхджын ӕрцӕуынц кады гӕххӕттытӕй дӕр. Ӕлборты Алисӕ, Зассеты Уырызмӕг сӕрмагондӕй программӕ «Сӕумӕрайсомӕн». Ныридӕгӕн сымах, ӕвӕццӕгӕн, алыхуызон рӕстӕг архайут. Ды цас архайыс ныртӕккӕ уым? Ӕз уыцы хъуыддаджы мидӕг, уыцы змӕлды мидӕг дӕн ӕртӕ азы. Ӕртӕ азы. Уыцы рӕстӕг ӕз бирӕ цыдӕртӕ сахуыр дӕн. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг ерын кусӕм мах проект Сыгъдӕг сырдзӕвӕн. Ӕмӕ уыцы проектмӕ гӕсгӕ мах сыгъдӕг кӕндзыстӕм, рӕсугъд кӕндзыстӕм сырдзӕвӕнтӕ. Мӕнӕ Алла куыд загъта, уыцы сырдзӕвӕнтӕ кӕрдӕгӕй сӕмбырд сты, кӕрдӕг. Мӕ уир мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕу, мах ма хъуамӕ рох кӕнӕм сырдзӕвӕнтӕ уый та куыд Кӕй тыххӕй уыдысты вӕрд? Алла, ды та цас аргъ? Тохгӕнджытӕ джы уыди, ӕмӕ уӕлахиз кӕй сты, мах та сӕ ферох кодтам. Ӕви ма хъуамӕ уый раст нӕу? Ӕмӕ мах сӕ ӕфснайӕм ӕмӕ сӕ рӕсугъдтӕ кӕнӕм. Уыцы уый у проект, мӕ ӕрхъуыды кодта нӕхи лӕппу Акоты Батрадз. Уыцы проект... Уый дӕр сымахимӕ змӕлд архайы, Уыцы, уыцы лӕппу дӕр немӕ змӕлди. Уыцы проект Мӕскуыйы зӕрдӕмӕ фӕцыди ӕмӕ Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлды форумы сӕмбырд сты ӕмӕ уыдиджы Министерство образования, Министерство просвещения хицауадтӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлды хицауад. Ӕмӕ уыцы змӕлд уыцы проект рамбылдта, ӕмӕ нын ирӕн ратдзысты ӕхца ӕмӕ нын баххуыс кӕндзысты, цӕмӕй саразӕм дарддӕр уыцы хъуыддаг кӕронмӕ. Цӕмӕй ӕнцондӕртӕй цӕуа, нӕ уыцы хъуыддаг. Алла, ды та цас архайыс? Фыццаг хатт ӕрбацыдтӕн ацы змӕлдмӕ дыууӕ азы размӕ. Мӕ ахуыргӕнджытӕм бавдыстой проект хъуыди ныффыссын мӕ йӕ аласын, цӕмӕй йӕм бакӕсой. Сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕ уымӕй фӕстӕ райдтон сон, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, форумтӕм йедтӕм цыдыстӕм. Дыууӕ азмӕ дын бирӕ бантыст, нӕ? О, уӕдӕ. Элинӕ, ды та цас? Ӕз дӕр цӕуын ӕртӕ аз. Фыццаг хатт базонгӕ дӕн Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлынадимӕ форумы. Уым базонгӕ дӕн Багаты Вадимимӕ дӕр. Мадӕ Вадим сразӕнгард кодта ӕви форумы руаджы райдайдзӕн? Форумы руаджы. Стӕй аздыстӕм Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлынады куыдӕй зӕгъон. Ӕмӕ гъер цыркасты куы уыдыстут, уӕд, зӕгъӕм, иннӕ скъоладзау, уыдон исты цымыдисаг проекттӕ сарӕзтой, зӕгъӕм, нӕ Ирыстон дӕр кӕй чи бахъӕуиккой, ахӕм проекттӕ, цавӕртӕ, чи уӕ чи уӕ бадис кодта уыцы проекттӕй? Уыцы проекттӕ ӕрхъуыды кодтам нӕхимӕ Ирыстоны. Ам сӕ равдыстам министерствойӕн, хицауадӕн ӕй равдыстам. Ӕмӕ стӕй уыцы проекттимӕ ам кӕдон рамбылдтой уже уыцы бирӕ проекттӕй. Уыцы проект арвыстам Мӕскуымӕ ӕмӕ Цы дзы нӕ фаг кодта, уыдонӕн. Радзырдтон ӕмӕ уӕд ӕнӕхъӕн проект скодтам. Ӕмӕ гъер уыцы проектӕй кӕцытӕ дзурут, мӕнӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй цыртдзӕвӕнтӕ ӕфснайдзыстут, уый бамбӕрстон. Ӕмӕ сымахмӕ гӕсгӕ ӕрдзы Ирыстонӕн цыртдзӕвӕнтӕ уый тынг хорз хабар, уымӕ гӕсгӕ хъӕугӕ хабар ӕмӕ тынг баххуыс кӕндзыстут, цӕмӕй дӕ кӕстӕртӕ дӕр базоной бирӕ цыртдзӕвӕнтӕ. Сывӕллӕттӕ ма рох кӕной уыцы цыртдзӕвӕнтӕ ферох уыдзысты. Кӕрдӕгӕй баззайдзысты ӕмӕ сӕ ферох кӕндзысты. Ӕмӕ ма зӕгъӕм, мӕнӕ иугонд ӕмбырдтӕ куы скӕнут, нӕ, уе змӕлд ӕмбырд, уӕд вӕййы исты ахӕм проект, мӕнӕ цымыдисаг чи у ӕмӕ дисы чи бафтыдта, ӕмӕ афтӕ ахъуыды кӕнут, зӕгъгӕ, ӕз не рхъуыды кодтаин ахӕм проект. Ахӕм исты уыди? О, ахӕмтӕ дӕр бирӕ уыди. Стӕй ма уыдис проекттӕ «Свеча памяти», ӕмӕ уыцы проектмӕ гӕсгӕ мах лӕууыдыстӕм, на карауле лӕууыдыстӕм ӕмӕ Куыд нӕ фыдӕлтӕ куыд лӕууыдысты, афтӕ лӕууыдысты ӕмӕ нӕхи фӕхатыдыстӕм уыдоны бынаты. Стӕй ма проект «Окна Победы» акция. Уый фехъуыстон, мӕнӕ рудзгуытыл скӕнын. Рудзгуытыл рӕсугъд нывтӕ скодтам, уымӕ военный тематикӕйыл ӕмӕ афтӕ къамтӕ систам. Ӕнӕмӕнгӕй уыдысты ахӕм проекттӕ, фӕлӕ Дыккаг аз радгай ӕнӕмӕлгӕ полк цӕуы онлайн-форматы. Мӕ ацы аз Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлд уыди сайтыл модератортӕ. Модератортӕ нӕхиуӕттӕ уыдысты ӕмӕ данныйтӕ чи рбарвыста салдаты тыххӕй, уыдоны бӕрӕггӕнӕн кодтой. Ацы аз ӕнӕцаутӕй ацыди сайт. Нацистты къамтӕ сайтмӕ нӕ бахаудысты. Мӕнӕ, о. Уый дӕр сымах кодтат, нӕ? Мӕ фидӕны цӕуыл хъуыды кӕнут ӕмӕ зӕгъӕм исты проекттӕ ис, кӕд уын бон раргом кӕн или нӕ исты ахӕм проекттӕ ис, цӕуыл ма хъуыды кӕнут фидӕны ӕви нырма нӕма? Нӕма ныр ницӕуыл хъуыды кӕнут, нӕ? Зӕгъӕм, уӕхимӕ та цавӕр пълӕнттӕ цавӕр дӕсныйад райсдзыстут? Фӕнды уӕ, цӕмӕй баззайат ахӕм куыстуаты ӕви? Мах дарддӕр кусдзыстӕм ацы проектимӕ ӕмӕ нӕхи дӕр фӕнды рамбулӕм грант ӕхцайӕ. Ӕмӕ нӕхуыдтӕг дӕр самал кӕнӕм ахӕм хъуыддӕгтӕ. Мӕнӕ нӕ активист куыд сарӕзта Акоты Батраз, афтӕ. Сымах дӕр уый дӕр разӕнгард кӕны ӕмӕ сымах дӕр фӕнды, цӕмӕй уӕхи... Мах зӕрдӕмӕ цӕуы, уый куыд кусы, ӕмӕ мах дӕр уый хуызӕн фӕнды кусын. Батрадзӕн дӕр мах абон саламттӕ дӕттӕм нӕ студийы. Ӕмӕ ма йын бирӕ куы бантыса ахӕм арфӕ уӕд. Уӕдӕ, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ацы аз у юбилейон аз, хӕст куы фӕци, уыцы бонӕй рацыд 80 азы. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сымах дӕр уе змӕлд ӕрцӕттӕ кодтат исты мадзӕлттӕ нӕ уыцы бонмӕ. Ер цавӕр уыдысты, уый дӕр ма нын радзур. Ацы аз мах баарфӕ кодтам ветерантӕн ӕмӕ сын сӕ рудзгуыты бын акафыдыстӕм «Вальс Победы», «Синий платочек» ӕмӕ Ах, эти тучи в голубом. Ӕмӕ гъер уыцы кафт, ӕвӕццӕгӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ тынг фӕцыд ветеранты зӕрдӕмӕ. О, зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Дӕхӕдӕг та алы аз, зӕгъӕм, фарӕстӕм мӕй рацӕуыс ӕмӕ мӕнӕ кӕм вӕййынц мадзӕлттӕ, уым вӕййыс? О, Бессмертный полк алы аз дӕр фӕвӕййын. Ӕгъатыр хӕсты бонтӕ ныр дӕр ма уайынц нӕ цӕстытыл. Нӕ уацхӕссӕг бацӕттӕ кодта ӕрмӕг, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фыццаг бонтӕ куыд цыдысты ӕмӕ бакӕсӕм ӕм. Дыууын дыккӕгӕм июны цыппар сахатыл 1945 азы Советон Цӕдисы оперативон штаб фӕхабар кодта, немыцаг авиаци бомбардировкӕ кӕны паддзахадон арӕнты цы советон горӕттӕ ӕмӕ аэродромтӕ ис, уыдон. Сегодня в 4 часа утра без всякого объявления войны германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Уыцы бон Советон Цӕдисы сӕйраг президиумы уынаффӕмӕ гӕсгӕ байдыдта ӕфсадхӕсджынты мобилизаци, стӕй сфидар кодтой Архангельскы областӕй Краснодары онг хӕстон уавӕр. Афтӕ райдыдта хӕст. Советон адӕм хӕстмӕ не нхъӕлмӕ кастысты, сабыр царды уаг уыцы бонӕй хӕлд ӕрцыд. Колхозты ӕмӕ кусӕнуӕтты арӕзтой ӕмбырдтӕ, митингтӕ, бирӕтӕ уайтагъддӕр ӕрлӕууыдысты гӕрзифтонг рӕнхъыты. Уыцы бон Германы пропагандӕйы министр Геббельс радиойӕ фӕхабар кодта немыцы адӕмӕн, Советон Цӕдисимӕ хӕст кӕй райдыдта. Аххосджын дзы кодтой Советон Цӕдис. Куыд зонӕм, афтӕмӕй фашистон Германимӕ хӕст цыди цыппар азы. 1148 боны советон адӕм цыдысты уӕлахизмӕ. Куыд дӕм кӕсы, уыцы зонд кӕстӕртӕм ис хӕстон адӕм куыд бирӕ тох кодтой, цӕмӕй сӕ райгуырӕн зӕхх бахъахъхъӕнон, уый тыххӕй сӕм кӕстӕртӕм уыцы зонд ис, куыд дӕм кӕсы? Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕм ис. Ӕмӕ Ерма, сымахмӕ цавӕр пълӕнттӕ ис, цавӕр бӕллицтӕ, куыд кӕстӕртӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕмӕй бирӕ бӕллицтӕ ис уды, цавӕр сты, уый дӕр ма нын раргом кӕнут. Цӕуыл хъуыды кӕнут? Нӕхи хъуыдыты мидӕги фылдӕр аразын проекттӕ, фылдӕр аразын проекттӕ ӕмӕ ӕмбулын гранттӕ Уӕрӕсейы мидӕг, цӕмӕй нӕ Ирыстон алкӕмӕй хуыздӕр уа, уымӕ бӕлӕм. Цӕмӕй алкӕмӕй хуыздӕр уа, уымӕ у. Стӕй ма дарддӕр нӕ зонд хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕнӕм ӕмӕ фылдӕр ӕмбарӕм. Ӕрмӕст уый тыххӕй у. Ӕрмӕст нӕхи тыххӕй дӕр нӕу, фӕлӕ уыцы змӕлд у, цӕмӕй адӕмӕн ӕххуыс кӕнӕм. Алкӕмӕй сӕйрагдӕр у уый, адӕмӕн кӕй хъӕуы ӕххуыс кӕнын, уый. Ӕмӕ ӕууыл змӕлӕм мах. Ӕмӕ гъер сымах стут скъоладзаутӕ ӕмӕ уӕ скъолайы, зӕгъӕм, исты мадзӕлттӕ скӕнут? Уӕдӕ. Цавӕртӕ? Бӕрӕгбӕттӕм алцыдӕр мах скӕнӕм, ӕххуыс кӕнӕм. Сывӕллӕттӕ дӕр нӕм бацӕуынц, ӕххуыс кӕнын райдайынц уый тыххӕй ӕмӕ ӕмбарынц, пайда кӕй у, уый. Фӕлӕ нӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, зылын кӕй кӕнынц историкон факттӕ, уый. Ацы аз нӕхи бафтыдтам ӕппӕтуӕрӕсе флешмобмӕ нӕ соцсетьты, нӕ граждайнаг позици радзырдтам, ӕвзӕр кӕй у историкон факттӕ зылын кӕнын, уый. Алы адӕймаг дӕр хъуамӕ зона йӕ мадӕлон зӕххы истори. Нӕ бон у бакӕсын, нӕ телеуынадмӕ кӕстӕн ахӕм фадат уыдзӕн уыцы флешмобы тыххӕй ӕмӕ мах бакӕсӕм. Сымахӕн зӕгъын стыр бузныг, райсом нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут. Куыд уӕ уынын, афтӕмӕй уӕ цӕстытӕ цӕхӕртӕ калынц, фӕнды уӕ ивддзинӕдтӕ кӕнын, фӕнды уӕ цард рӕсугъддӕр кӕнын ӕмӕ уӕ къухы куыд бафта уыцы хабар, ӕмӕ уӕ алы райсом дӕр сымах ӕнӕнизӕй, ӕнӕмастӕй, зӕрдӕрухсӕй куыд ӕрвитат, уый та уын фадат куыд дӕтта, цӕмӕй уӕ бон ӕнтыстджынӕй ацӕуа. Иумӕйагӕй, иумӕйагӕй. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты активон архайджытӕ уыдысты ногдзаутӕ дӕр. Афтӕ зарӕджы баззадысты Цыколайы Гасанты фсымӕртӕ. Зарӕджы автор у Цӕрионты Резван, сӕ ном хӕссы Цыколайы дыккӕгӕм скъола дӕр. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ дыууӕ фсымӕры дӕр хорзӕхгонд сты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фыццаг къӕпхӕны ордентӕй. Уӕдӕ зарӕгыл ногӕй чи бакуыста, уый та у Хекъилаты Мира. Нӕ студийы Гасанты фсымӕрты зарӕг акодта Байты Юрий ӕмӕ йӕм байхъусӕм. Уӕд махӕй бирӕтӕ фӕмарди. Нӕ кӕнӕм абон дӕр Гасанты сахъ лӕппу марди. Код кодта знаджы ныхмӕ. Ӕмӕ уый цыди. Нӕ ферох уыдзӕн никуы махӕй. Гасанты фсымӕртӕн сӕ ном. Кӕддӕр уыдысты махау хъазтой, нӕ бӕстыл азӕлыд сӕ зард. Рӕсугъдӕй ногдзау ном хастой. Фӕлӕ байста знаг сӕ цард. Фӕлӕ байста знаг сӕ цард. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст куы райдыдта, уӕд нӕ номдзыд музыкант, Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист Гӕздӕнты Булатыл сыххӕст фондз азы. Абон та ӕмбӕлы йӕ 85-ӕм азыл. Юбиляры ацы райсом нӕ батыхсын кодтам, фӕлӕ йӕм ӕрцӕттӕ кодтам ӕрмӕг йӕ аивадон фӕндагы тыххӕй ӕмӕ йӕм иумӕ бакӕсӕм. Гӕздӕнты Булат, композитор, фӕндырдзӕгъдӕг, ахуыргӕнӕг, ахуырадон чингуыты автор, адӕмон музыкалон сфӕлдыстады ӕмбырдгӕнӕг, Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист, Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон преми ӕмӕ националон преми Нарты фӕткъуы-йы лауреат. Гӕздӕнты Булат 40 азӕй фылдӕр уыди националон оркестры аивадон разамонӕг ӕмӕ дирижер. Ныр оркестр хӕссы йӕ ном. 2010 азы Булат республикӕйы сси фыццаг фӕллойы герой, фӕлӕ канд уым нӕу фыццаг Гӕздӕнты Булат. Булаты фарнӕй хайджын уӕм ӕгасӕй дӕр, уе ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ. Номдзыд музыкант фыццӕгтӕй иу фехъусын кодта фӕсарӕнты ирон фӕндырзӕлтӕ. Уыди йын концерттӕ Европӕйы дӕр, Кубӕйы, Турчы, Мальтӕйы, суанг ма Африкӕйы континенты дӕр фехъуыстой ирон фӕндыр. Цымыдисаг у уый, ӕмӕ Булат сфӕлдыстады фӕндагыл фыццаг къахдзӕфтӕ куы кодта, уӕд ирон хъандзал фӕндыр арӕхдӕр уыди сылгоймӕгты къухты. Зындгонд ӕмӕ адӕмӕн уарзон музыкант иу взаг ссардта бирӕ музыкалон инструменттимӕ, фӕлӕ йӕхӕдӕг куыд фӕзӕгъы, афтӕмӕй ирон фӕндырӕй адджындӕр ын ницы ис. Зындгонд музыкант республикӕйы чи нӕ зоны, ахӕмтӕ нӕй. Йӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ нӕ фӕуыдзысты нымад. Ирон культурӕйы цы вӕрӕнтӕ скодта, уыдон абон сты национ хӕзнатӕ. Йӕ зӕрдӕйы рухс та хъарм кӕны, йӕ фӕндыры зӕлтӕ йын чи хъусы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Мах ма иу хатт арфӕ кӕнӕм Гӕздӕнты Булатӕн фыццаджыдӕр ӕнӕниздзинадӕй хайджын уӕд. Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны зынтӕй ссарын ахӕм адӕймаг Булаты чи нӕ зоны ӕмӕ чи нӕ уарзы. Хӕдӕгай цымӕ цавӕр арфӕтӕ та лӕвар кӕнынц нӕ республикӕйы цӕрджытӕ Булатӕн? Нӕ бон у сӕм байхъусын. Абон Гӕздӕнты Булаты ноигуырӕн бон. Тынг зӕрдиагӕй мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын дӕуӕн, нӕ зынаргъ хистӕр, нӕ кадджын, Ирыстонӕн йӕ кад ӕмӕ йӕ намыс чи у, уыцы Гӕздӕнты Булатӕн. Булат Гаппоевич фыццаджы-фыццагдӕр у ӕнӕниз, зӕрдӕрухс, амондджын, мӕ ды дӕ амондджын, дӕу гыццылӕй, хистӕрӕй, астӕуккаг адӕмӕй иууылдӕр дӕу уарзынц, Ирыстон дын кад кӕнынц ӕмӕ нын бирӕ цӕр. Дӕ гуырӕн боны хорзӕх дӕ уӕд, Булат Гаппоевич, бирӕ дӕ уарзӕм. Ӕз зонын, кӕй Газдайти Булат. Мӕнӕн ма нанай бамудта, зӕгъгӕ кодта. Кизгӕ дӕлӕ кӕсай телевизормӕ, дӕлӕ ечи лӕг мин амудта цӕгъдун. Мӕ нанабӕй Чекъинати Зинӕ. Айгуырӕн бони арфӕ кӕнӕн Булатӕн. Ӕнӕнез уо. Ачи бон игурӕн бонӕй нӕ Иристони кадгин, курихон, курдиатгун лӕг Гӕздӕнти Булатӕн игурӕн бон ӕма Сурх-Дигори рӕвдауӕндони сабийтӕ арфӕ кӕнунцӕ зӕрдибунӕй Булатӕн. Нӕ зӕрдӕ мин зӕгъуй берӕ ма зӕрдӕрохсӕй, музыкалон зӕлтӕй рохс куд адӕ зӕрдӕ, ӕма ма ӕнӕгъӕнӕ Кавказӕн куд лӕвар кӕнайдӕ цӕгъдтитӕ. Мах ба сӕмӕ зӕрдиагӕй игъосӕн ӕма игъосдзинан алкӕддӕр. Еугурӕн бони фӕдбӕл арфӕ кӕнӕ Гӕздӕнти Булатӕн. Арфӕ, арфӕ, Булатӕн! Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уӕдӕ махӕн та нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ уӕ алы райсом дӕр ӕнӕнизӕй, нӕмастӕй, зӕрдӕрухсӕй ӕмӕ ӕнӕфыдбылызӕй ӕрвитут.